Bara green. Halo guys, video kali ini saya mau ngebuat green squishy collection dan sesuai judul di bawah sini. Oke. Jadi yuk kita mulai dari episode. Jadi ini ada 6 atau 8. Tadi badan mana ya? Oke, yuk kita mulai. Yang pertama ini. Tolong komen negatif. Oke, ini kemarinnya. Ini kan hijau tiska gitu. Hijau. Matanya juga hijau ya. Oke, yang kedua. Dua ini hijau gitu ya. Yang ketiga, aduh. Ini ada ininya hijaunya. Aduh. Ini belakangnya juga. Oke, yang keempat. Ini. Yang kelima. Yang keenam. Ini 6 ya, karena di sini ada hijaunya. Yang ketujuh. Dan ini yang terakhir, yang ke-8. Maaf ya, aku nggak skip soalnya udah terlanjur dan videonya juga sudah mau selesai. Oke, guys, aku hilang lagi. Semangat ya. Oke guys, coba klik like, klik komen, klik ya ada. Jangan lupa klik like dan klik subscribe, share teman-teman kalian dan komen atau beritahu alasan kalian dalam pendapat kalian di komen bawah situ dengan dibaca dan membuat video lagi. Oke, dadah.